Эге сақалыты лақсонлары көріғы студия Алексей Семенов үлелебен дарабыларым. Қотығы мұстақ морыннан бұлырын опсы 33 миллион тонна тағағас тағылы бұд, олар істергер 16 миллион тонна ұбағасға дейділер. Бұд ұғынан Россия президентін Дальный Востока бұлымошелаға Юрий Трутнев етінерді. Кені әтерінен 5 сылтан бәтті, қотығы мұстақ морыннан тағағы тағы 5 төгіл әлбәбет. Бұл сылғы әме тағағы терді сол атта. Эдин Сергасов, комфлот генеральный директора Игорь Танковидов, бу сылга ан бастыгытын Кристоф де Маржариден кёхтөлене Ильдар агалар судна олуни ыйга хотугу мустах мора элинги секторгар төгүрү рейс, төгүрү рейси оңор бутун этте. Тагагы уннан илди сыллата элбирине нинигитен мора кытылларгар турар порттар инфраструктураларын саңардыгы өлө барыктак, бу текси португар эмеси ганнак болу ден Юрий Трутнев велетеде. Республика Ситерилия была улустарынан онлайн-отчетын салгыр. Бүгін олық жаға коммунальна қайысты оны энергетика министерствете орта қалыма улуғы нәхеленетігер аспыт сыллағы өлетін белгенерді. Бұлырын улу сүрдінен 91 жағына де ИТТ сетемігер қолбонна, онына кейін қошолынай сетемен саңардалар. Маны сәргі үшокка өлеті суақ тұрар әтті үшекі барыттан үші сүрбеті өлі бұлды. Джокускай орта қалыма Джокускай қайысқаннан 500 чекеріңе кейі чепсетілібіт авиа билетінен аянна ата ден министр Дмитрий Садовников білгенерді. Әбәқ нәхелегер дизельні электростанцияны үрімен нәқтері Антон Березовкаға фельдшерскай акушерскай пуына арен үләлетелер. Маны тәңі ұлысқа әдер табағыт оны артико чутала программа олыққа кейрер, ойырдаққа, әбәққа спортивіне салалары саңарттылар, имзентарынан қатшидылар. Ортақ қалыма қоратын көңілергер аңғы интерактивні абурдованияны атыластылар. Онтан сотовай себәс түрген интернет тұғынан әтер болаққа берген волс муамаға тардылар. Салғы үйәзірі аңқаға тиян баран ортақ қалыма ұлығығар тардылыға. Бұл вопрос дойды тағымығар көрілерден себәс министерсетін берісті бейтелері бұғардылар. Орген ұлықты ақтыры отчет кемігер осколалары ұғыянлары тұту тұғынан әтейіні көтіктілер, арғақты ақтар саңа оскола өліға керерін 2-тенші оңатты сыллақтан күйтелдер. Маңы қабанығы етіні сылғы ұйтар Березовқа ұлықты ақтыры ме тұрғысылар. Едін сәргі зеленің әресінен тағағы тегі бопыруға тарылына. Зеленің Бидди и клея облака, пастыры хортоска, кейтан ахтанага тиергана, эра тиер. Бир вертолет тиер, истонна иенан гурустак, он только нелене алты хюсет, хюс келя нелене дуга таккана, вот он гаях тексер. Инны гатты гораттан итине, бу происа, буланыгар бар, кудду иставиммен, бу кюхюнара болбакка, сахынамия, Зеленые рейстеры не только самолетные, но и машинные, но и тедные электрика, эльбетьякаде. Республика Рудинен Тюсис Оскола Кюниску и Рахкай Кюсоту Тюс Оскола Буккуен Ванна Хетту и Рахка так дистанционно верена Олорор. Бутуна Нюрах Ванна Наука Министерства Пресс-Луспата и Хитнерер. Бүгін 6 школаға 36 класқа актированы көне білдер біттірі, онтан коронавирус көстевет өліқымы ұлығын чапайып, нәхелеген осколада карантинға баран тұрар. Етенна ұсмайы ұлығығыр белшіке тағы осколадығыр туму, орви, норманы көріне ме өріқ тоқтауты. Мантағынан Хүрбекке осколаға жан-жаға белетінен сорық кластар сабылынылар. Онтан төт колледжіка оны техникумыңа дистанционы веренелер, сорықтарғы өріға көніскүйге оны жеттен олырғы веретелер. Бүгін Россия Министерия Мистерической паркаға Саха Серегер Степной Думаны төртті әбіт Иван Мигалкин төрәбіті 200 бүйгін сылғар анан бұстап қарылынна онына кені бүйгін сүріқті әтілер. Білген тәрәғін бола тұра Серегер бігі корреспондент Виктория Федорова өләлер. Виктория Дорабо тұлы әйі қаберәбін. Алексей Дорабо, бүгін өрілік тәрәңе әпшественный политический деятель Саха Сергер бастығы бәйені салайыны органын ола бетер Степной Думаны төріттәтші Иван Мигалкин бір дойдулы ақтыра ұсылдан ұлығын жағалтата лопсастыванныға мұхыннулар. Бұ кәмге Мигалкин төрәбіте 200 бүйін сылығарын аллақ бүйіғу өрілік бұғыға майғыға сүріқтәтілер.
культурно искусство тюля деятеля Василий Сивцев чочуен оран тахарбат бааматыннигын чокускай коротолохтохтора оны галджеттара ғымы игардерем исторической парка акален көрюхотын сөп. Итене бүгін манна степной думаға намыт экспозиция турда бұстапкаға думау лели хамсы сылджибыт жон картыскалара, архив документара, таблицалар, Иван Емельянович төрүчүтүгөр тие седах исторической документар кытта көрдүрүүгө тагыстылар ден национальный архив документары туганыга салатын салаячта Петр Карякин беги беребитигер үллэхне. Национальный архив Иван Емельянович Мигалкин туганын бахам элбах документу көрдүрүр. Онна кини улага жахага кини үлете барта эти документы горулайчар. Окуддук бу булыгыттан монахсы сүйетте ахлан справкалары инхурубуттарын тухынан бар. Онна бу кини степной дума гулетин тухынан, онаан бу эминдан усалдан нехелекті, билинген усалдан нехелектері барған улуғын нехелектері эми эти документы кирен тұралылар. Ким түхе байдаға, ким түхе нақтаға, окуддук İtir elbette ulakan itirini heveden neler ve bir hikaye bununla bıstap kabutlar giydiler. Otan Ivan Migalkin terabitek yüzbi hanslardan Allah ulakan übülüde terehinler. Kini terabit uluhukar usaldan gün büyüngetten sağlan ıdınlan ereller ol kurduk. Oskola olurgaran Allah nauşne praktiçke konferansiyetten sağlan araz tematiçke klas çastırgar diye terillerler. Onna bir bödön terehininen bu sayın ıdınlıktağ usaldan uluhun ikkis lögeyne heleger tulunağa ulakan ürün tunak ıhıqını ton kün jıl turan biyerder jangcaha kaptaydar diyen usaldanlar Эренек үйтәлләр. Алексей? Виктория, итнәрің ғым мақтанабын? Кин көрекка залы көрігенігер 2 скіржағыз көріті сөргітер дұғына мұнияқа Илдархан Айсен Николаев саңырдылықтақ сер концепциятын дұрыжнай картанды күтті білісті. Биомбес кварталга реальне училище Эрджон прогимназията Шергин шахтата онадатын исторической солталах архитектура памятниктера джелере баллар. Санатабын якут деревянный залак ден агас конкурго 2019 лаха үпіттара манна рождественка ден архитектурна бюро үлета кайлах болбута. Бірегі саха асы сыр сүйсілігар онна джокускай корат төсі сылах үбілейін көрсе үленігітарга Илдарханыңырда басадан туран бу орияңы олорор жонык Көрттен сөптәк сол ес инфраструктуратының орын тұғынан итенна инвестордары көгілдер дұрыжны картаны муниципалитеттер бігергеті оқсаларын әтті. Онтон үйетілі бідебиектер сөргітілін нәқтеріні чөпчі туқ болаларын бұхара тұғынан үйтті. Белген күрджағыз көрат тұтылуықтағы сергер ағуан әтті ұчастық, онына әтті 19 қамсават байдол бар, оны серге арчы жеті. Сотору кеминен кварталы Харстанар зонаға келдерін публичны ихитнери оңырықтыра өсебен әттақаманына хүрбекке уапсай же бар, бұ балары барытын қарбақ тұрықта жерлерге көхірін, келерсілерге көтірін сағылықтыра. Нюрбалуғығар йод әбіліктәк үйті оңыран сағалатылар, ядиравына белок әбіліктәк пастеризованына үйт технологиятын, Артикатағы агротехнологический университет ас жөл технологиятын ұнына индустриятын кафедрата Нюрбалуғын жағылтатын сақағынан оңырда. Сонын үйті йод итағын сәретер сұлылағы үйек қысып, үйті влада қашықтамы депетністіғ кооператив бәйе үйтіттен ұңырыр. Йоттақ бүйт туханнақ лабораторны чинчейлері онына сертификацияны аста. Төрәбіт тіл онына сұрып бечік көнін чәрсізден декада республика үрдінен салғана, бұ тәрәхін итінен Семен Огородов бір дойдылақтыра чөрпчілігін салаттата тіл омықтығына ден 2 республикатағы форумы бұйыл онлайн форматынан үттілар. Форум терапевтиселенетін айылғы нұрот айымдетін жетіттен. Онлайн форматынан бір күн ұстата ұйтылынна. Манна Сахар Республикатын тыл политикатын управленетін салаячыта Римма Жеткова. Ил түмен наукаға үйрақтәңгі онна культураға бастайыны кемінетін бірседетелі Феодосия Габышева. Онна да атын ие тыл сайдыдығар бұхатчы үлеліғі сылдар салаячылар үйрақтәңгін культура әйгетін үлеліттер күттінылылар. Без түхілгені түхілгеға бұланы осқола хастырын хетелік оғыларғы үлі қамынас. Осқола үйгетігер үйті үлеті қамынаға, үйрақ үлетін қамынаға ұнытағынан бұ әдер түріп біттерге үлі қамынас әме ұтылықтық. Оның тұмбы культура үйгетігер бар, хүриятшылар, нұруат айымдысын жиелері, оның тұн білі әпшесіне түмсілер балырды. Олар үлелерге қамынастырғыр әме бұ қақатылың, кәңетіге қақатылың қарыстағыңы
улахамнус ритуллан тетилер кирех тахтарды. Форум бир сүрін сылынан кентяры чаты төребі тылынан сөпке хаңырарға ухую, сақытылын сүметін байын инеринеллергер туханна үлені үді болар. Ол күрдіг аспыт сылға үтілуіт форум түмігінен резолюция ұхылан Николай Субрускаярнан болтыңы орта сколатын базадығар сақытылын онна литературатын дерінгетен өретір кейіні терейі улуска литературнай историческа комплекс тутудын туғынан блан ұлылыуда. Ол онын хибестен бігігі бу сақа сұруятчыларын әме бу сақа сұруятчылара бігігі улус бұт сұруятчылара онын ұтағынан бәбіт түрәбіт нәлік бұт сұруятчыларын түмер әме олақан түмелге білігін бәбіт бағана бұхытнан өлі бітін сағалаты бұт онын іті өлі қас әме ғылағы өлі болу ден саны бұт онын түміктәк боларығар бі олықтақтыр бейбит хүрдәк әріллек бит. Бұ күрдік жүрептілер сақы төрет тылын фольклорын сайдыдығар кескілдәк бұрайығы бұланнан олыққа келдерерге үлелерін сағылатылар. Онуға бүгінгі форум төхі күз болуға ден әрінелер. Анна Семенова, Эдуард Макаров, сақы телевидениеті жүрепті. Пандемия кәнне үліға мұстан сақа театргар қасында делақсын спектакілдер сыынаға тақсар болылар. Ол күрдіг артистар айыр тұзар желергер үз сала барығар күндеті тәңінен білімнен ебарар. Қолабыра ұлаған саласының тұгар бұ субатаға Италия драматургі Луиджи Пиранделлы айымнетін тұлбағаттан театрға болбы түбәлттеден аттақ спектакіл тақсарға білімненер. Айымне сүрін исқоғына жинақ олық онына өйгі санаға ойыланар олық ұтарылығыта сымыя оны кірджік жөрелігі көстер. Айымне аң бастан 6 персонажы в поисках автора ден аттанан Италияға түгінші тоғысы сүйтбе бір сыллағы сұрылы бұта. Этеніне сыынаға түгінші тоғысы сүйтбе кесілттен ойнынан бар бұта. Оны кәлін бігері сүр бұт Андрей Борисов бәлиеті көрін сақылы тыл бастатан сақа театрын сыыны тұғар тағар бұта. Айымненді білеген Роман Дорофеев саңаттан сүргіттен бар жон жүрігер тағара көбілімденер. Егі маңық айымнелері ағыптын жоңы көдіріп бүт бәуіт тағаны бәуітігер дентірейіне, тойыда қаңа драматургия. Күтігінші хүббе хал ағана тұрбыта, оны бұ пандемия кәнеттен бұ аңа бастаны вегінамыд үлеләнірі бүт. Аны сайын ғорнай ұлғығар ұтылары тұрар манчары 10 еларын талисмандарын кихақы сөптіғы ғына куғылалары Людмила Лукина атынан бәрдігістіғы оғына бей сайынлары кент педагогтара оңырдылар сейілі. Кәлір материалға. Бәрдігістіғы нәхілеген ұлықтауға Александр Алексеев аптардағы сүрбе бейрес манчары 10 еларын талисмандары бәрген тұргүн төбелерін сүрінден паролон материалтан келейден педагогтар нәделі ұстата чөчуен орбыттар. Онтон намчы кыз Кырсада обырағын истеннен Елена Павлова текпет. Бұт әуені кәттіқтеріне кеннер кәрттік ұмсы көріктерінады, өтчоғына біле атақтары көстір именні бұл иннелергер атақ көхін, әті иннелерін көрілдерігер дұркалар, дұркала. Соғы тыңалар ұнна, егер бұл пространство тұр именні кехетінінден әрі возможностақ. Манчару оңуларын талисмандарын тағынан кәрі мода студията ғорна үраты көстілерін ойылыр коллекцияны бәлімнәті. Коллегалар бұнан Ирина Куприяновналың, Айтар Кадиевналың сәсіәне проектка күттімі түстің жылан ғраны ұлар істетіс бітпет. Проект бұд аты тапталла мен ғорнайым. Ден болар, манна бігі дойдығыт кәрі көстілерін, онна сүйті күлларын, символикатын көрдірір коллекция болар. Чочуылан тақсыбыт коллекция бары Спартакиядағы тұхайылы бұттарәхінерге күттан кергел күнді ұлжыт болалары күйтілдер. Адлияна Тастырова, Иван Слепцов, Горнай, Бердігістіғ. Бұл жасқа соның мұт етіндік, күрсі қадері.